លំអនកាយវាចានឹងចិត្តសូមក្រាបថ្វាយបង្គំគុណព្រះរតនត្រ័យព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃលំអនកាយវាចានឹងចិត្តសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺការផ្សាយកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសដែលមួយម៉ោងគឺជាគ្នាអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីសបកស្រាយខ្លឹមសារ នៃកិច្ចព្រមព្រៀងនេះហើយការចែករំលែកនៅក្នុងពេលព្រឹកធម្មតាគឺតែងតែមានចំណែកខ្លះដើម្បីលើកទឹកចិត្តបងប្អូនព្រោះបងសម្រាប់បើការណាយើងរៀនច្បាប់ហើយយើងមិនបានពង្រឹងស្មារតីទេយើងអត់បានគិតប្រយោជន៍ជាតិធំទេគឺយើងប្រកាសជាបាត់បង់នៅការតាំងចិត្ត ជាទូទៅមានអ្នកដែលគាត់មើលការផ្សាយយើងអ្នកខ្លះរហូតដល់2000ថ្ងៃហើយអ្នកខ្លះ1000ថ្ងៃជាងអ្នកខ្លះបានត្រឹមត្រឹម23 30ថ្ងៃហើយការផ្សាយអំពីជាតិមាតុភូមិបងប្អូនខ្លះគិតថាស្ដាប់ត្រឹមតែមួយថ្ងៃបានហើយត្រឹមតែមួយវីដេអូបានហើយត្រឹមតែដប់វីដេអូបានហើយនៅពេលដែលជំនួសភាសាភ្លេចខ្លួនធ្វើជាម្ចាស់ប្រទេសអញ្ចឹងហើយបានជាបរទេសវាមិនអាចភ្លេចខ្លួនទេវាឈ្លានពានយើង 100 ឆ្នាំគឺអត់ឈប់ទេនៅតែឈ្លានពានយើងបួនរយឆ្នាំហើយបន្តថែមមួយរយឆ្នាំទៀតវាដូចជាបិសាចកៅអីបិសាចបាក់ពួកបិសាចគ្រាប់សម្បត្តិអញ្ចឹងពួកគេបន្តប្រកូលពួកគេបន្តជំនន់ដើម្បីលក់ទឹកដីលក់ប្រទេសជាតិបំផ្លាញទ្រព្យសម្បត្តិជាតិដើម្បីប្រយោជន៍គ្រួសាររបស់ពួកគេដើម្បីប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ពួកគេដើម្បីប្រយោជន៍បក្សពួក នៅនៃការនយោបាយរបស់ពួកគេបងប្អូនតើធ្វើយ៉ាងម៉េចទើបអាចជំនះឧបសគ្គដើម្បីបានជាចំណែកដល់ជាតិបានខ្ញុំលើកយកករណីតូចមួយយកមកឲ្យបងប្អូនធ្វើការពិចារណារឿងតាក់ទិនទៅនឹងការផ្ទុះរឿងប្រអង្គទុដងក្តីរឿងបាត់សង្គ្រោះជាតិរឿង បញ្ឈប់មិនអោយភ្លើងទៀនចូលរួមបោះឆ្នោតរឿងពាក់ព័ន្ធទៅនឹងទំនាស់ដីធ្លីយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងររឿងទំនាស់រឿងព្រំដែនយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរអំពើពុករលួយអំពើរិទ្ធានភាពអំពើអយុត្តិធម៌ការផ្លាស់ប្តូរគណៈរដ្ឋមន្ត្រីចាស់ដាក់គណៈរដ្ឋមន្ត្រីថ្មីព្រឹត្តិការណ៍ជាច្រើនកើត ដើម្បីជំនះឧបសគ្គបានបងប្អូនយកជាតិមកទូលបងប្អូនទូលជាតិបើរឿងនឹងវាមិនតាក់ទងជាមួយនឹងជាតិវាត្រឹមតែជាព្រឹត្តិការណ៍ទេយើងអាចហោះសកម្មវិធីទៅយើងបណ្ដោយឲ្យវាទៅតែចាំបណ្ដោយយ៉ាងម៉េចខ្ញុំឧទាហរណ៍រឿងប្រអង្គធុដងផ្ទុះតាមដានចោះតែកុំខឹង កុំមួម៉ៅក្រៅក្រហាយកុំខកចិត្តខូចចិត្តឬក៏រំភើបញាប់ញ័រនឹងរឿងទាំងអស់នោះអញ្ចឹងធ្វើយ៉ាងម៉េចដើម្បីគួងអារម្មណ៍នឹងបានបងប្អូនរឿងដែលគេបង្កើតរឿងគេឲ្យរៀនភាសាយួននៅស្រុកខ្មែររឿងកងទ័ពឬក៏ទាហានខ្មែរគឺជាយួនដែលគេបង្ហោះប្រមាណថ្ងៃនឹង ให้เคยบองปรอมเนี่ยได้ในยีอัมพีเรื่องยุนก็ตรบานเกมันดังเกนาที่บันไดกอดท่าเกจังจับกอดดักปุ๊บใบชนามแผลมชนามเอามาได้ใจมอยยุบเรื่องนั่งคือสัตว์ใจเรื่องประกาศต่างออกประกาศไปอาจเปิดอาจมันเปิดอันนั้นมันเหม็นว่าประกาศต่างออกแต่ก็ห่อได้ ព្រឹត្តិការណ៍អាចពិតអាចមិនពិតក៏ប៉ុន្តែតើច្បាប់ពិតឬក៏មិនពិត
bố chỉ nghe cái gì à chun bong ô này chắc không còn pe và lia bong ô đừng đăng pe và lia nữa cứ pe và lia tay có miếng đầm lại đài tại bong ô này mình chạy chạy đầm lên pe và lia chan còn đăng nhiều thứ ấy đài mà ngay miếng phải buôn mau số số là đăng năm ngay phải buôn mau nó thương tại và con không tại bong ô che mình đây từ mùi mau ngay khá đây từ phía mau ba này ngay khá dương thưa càng như hot ở hầm lang chan dương đây từ mau co vận tay phát mau đây chạy nơi phà và man bay chạy mong cua xa bay chạy mong rồi hà hộp chục trăm cặp bè hơi nâng mong chui chiết đó là phê bong ôn là vô cai vì cha chết thì môi đường nó miên phê về liền nào rồi tam và ông thủ động miên phê về liền nào rồi tam rồi cả đại kia bằng cả là cái áo dương là bay vào ông thủ động cái tinh phê dương bay khai từ mũi khai thì phát cư kê nâng bằng cả đường ra mũi để thổi mai tọt cả họ bắt bằng cực này tạo ra hoa sạp tay một trây rồi bắt luôn mình mến kia khmai một trây rồi bắt luôn sạp tay chi một trây để mà đo lụa tắc lụa đây lụa prây lụa rai lụa nung lụa sài chấm ca lụa bà sát ra vì lụa bà sát ngô quạt lụa tích lụa gì ạ một trây môn môn ạt lụa đây một trây cao cho màu lụa tích một trây môn môn mình chạy vay thưa ba bà xong sạc bà xong rồi có đánh bà xong chanh bà vọt đây một trây cho nó có mà đo bật vọt đã bật vọt vọt mà đại bà trang được luôn bật vọt sắc bà xong cùng niệm cùng hai sầm lạp và song nơi pe na để bom ôn đốt tam vật cả ở đây nút kê được điệp trăm được nè khảo pháp kê na thì phần tay ni cứ chụp vật cả để cắt lang năm mà quan và mua đôi chặt và buôn trong mà quan và mua đôi chặt và buôn đau mà quan và mua đôi chặt phải muốn được chạy cho đầm phần mình ra chặt phải cứ vật cả tu lang hay tu lang chưa bằng to hay tu lang sao cái này bị môn mau tu là pe là pa môi pi bay đi lượng đi chạy máu tu máu ấy tăng cầm rau lên mà đó hàng phơi cái nông cái chanh hàng phơi kẹo cái chanh à phơi cái nông chanh ơi bom ôn là bay là bán à phơi cái nông à phơi kẹo chanh máu snap snap đi và giặt chưa à phơi cái nông nắng à thật đầy chân chân chùm nẹt ôp ở sạc bom ôn rơi pra pra cài bị chặt chân bom ôn nơi chỉ mũi chập nó là bên cài bị chặt chân bom ôn nơi chỉ mũi chập miếng cài bị chặt chân là nơi chỉ mũi nương vượt cả vẫn tay bóng ôn thật thương đương tí phì làm bách trục cổng cùng ai áp rất cao luôn màu sẩm lạp và tê chiết là bao dương bao cẩm tinh và tê chiết là bao dương à lời không ai khổ mà không ai khổ mà không ai cả đá lưu cho không nè không ai cả đá bắt vọt không ai khổ mà sơn binh và sơn vào ngay dương châu vay và sơn không ai không vọt vay không ai châu không vọt thứ hai là bóng châu vay không vọt này mà đòn cùng riêng cầm hành phần lịch tu và song đại phật ông niệm môn tự bản bát tam tu cứ bồ đề tu phật ông bày đọ tam quay phật ông đo vọt tiền bao bồ này à quay đại kê cầm bông đại thưa mình miễn đại duôn thế bỏ là tây na cả đời miễn tam muốn tây phạn đi phạn đâu thế phạn na cả đời cứ kê cầm bông đại tiếp trong phật cả tốt ở dương rốt lê sa tam phật cả hai tiêm phật kê nâng cầm tịch vọt khai ai ở liền cái công thức bờ sông không ai phun bờ sông không ai kia bờ sông này mình sờ mà thị đừng phải nhà chẳng đi cứ cái lưu thị pi hai bờ bom ôn bật chia mình chẳng lo tam bật cả bom ôn bật bắt sờ phèm sờ mà thị đừng phải nhà tử bật cái cái là cái bom ôn mình sờ phèm đấy sờ phèm nhưng ớt chia mình chào cái này chẳng tôi bây giờ bờ ông thụ đông lọ mà lõi có công chia bờ mát rồi công chia bờ mát công xây mình tôi không chào tập can rồi tôi bây giờ bật cả na họ bật na cả đó dương công cho máy pe đưa cho đường luôn tại chẳng đánh bật tiêu phong hai tranh pi trung bình bạn ở bên đường cô từ nơi luôn tại chẳng à nhà thô còn tha có bán đánh thì cô đoạt họa chặt chẽ tại phụ dương đại ban nơi các bạn đang đại dương ban từ đó miên nhẹ đại họa chặt mến đòi bật cả na đòi hai phong là bác quạt còn đại miên nhẹ đại từ ban kê nhu nhúng cùng riêng cùng hai rập ô vô trọt sầm mặt hai cổng miên nhạc đây mình sốc chất mình prôn tranh trong nơi tay rơi bàn kia bằng khóm đôi cùng riêng cùng hãy đó là dụ chỉ vật có miên đây mà sao mà ngay mà sao mình nâng mà sao mà ngay UNESCO bàn hai rọt hạ bạc mai trở xu chịu tay không hôn ai kể chân à nhà thô áp ra trở xu nó ông pi đường đằng
hay nâng ông ca môi chú thà Amnesty International có ban đặt ca cháu trọc căn cho vua thà bạc này để rút ô vô trọc mặt vô đoạt bật lên vô đoạt đòi vị thi bài cả ở đường chẳng chẳng nó bảo vốn bà ca na dương biên sơ sơ mát thì bà nhà dương tam đan với chuộc kê bao dương bán này biên sơ là phải dương ớt sầm lạp như là mấy cá phi chết đi biên sơ là phải dương ớt tơ lua chọc lọt như dương ớt xếp sở ra quy nhiên khương sầm băng tê đi cứ chỉ cứ buồn hay biên sơ mát thì bà nhà cứ dương cốc con chật càng nghe dương để chạy để rương chiệt chẳng bóng ôn chạy để ngon ha phụ sơ rôn ấy tới đó nó có về cái công viên phà đi đây khèm mô đi đê li mà sao mà ngay xua lăng bay kì xua rương lộ khôn mà nét lăng lộ khôn phải trong nơi tại sao yêu rương chạy tân đường chiệt bao giờ nua nâng võ chạy tân đường chiệt nhưng mà sao thì ưu tì họ khèm mô đi đê li xua khèm thả ta lộ khôn mà nét lăng lộ khôn phải ta lộ khôn mà nét ai đặc nuông bàn là o chiêng lộ khôn phải để chậm lại khèm khèm thả chặt tôn từ nâng cao đăng lòng lọ mà lọ miễn thật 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 lục lục khôn mà nay là lục khôn sai này tay bảo lục khôn mà nay phật chỉ trong đăng lòng lọ lục khôn mà nay phải đăng lòng tam cô ca dạng hậu nắp bày dạng thì mua lục khôn mà nay phải để đăng lòng tăng cái công viên xanh để thiệt thì không phải khởi đấy khởi kêu ở ban được phò thay lục khôn mà nay khăng chiêng lục khôn sai này đó kiểm tham bảo lục khôn mà nay chặt xương phật chỉ khăng chỉ mới đăng lòng để ở cha để khăng mệt trâu té bằng riêng phải chưa phù hợp khai ở trên phải đăng để dụ làm đấy đại ở rụng lùm ẩm này phải đăng từ là cá phải chăng từ nâng để dụ làm đấy phải chăng ông bạn dụ làm đấy tê dụ làm đấy là cá phải chăng rót tập phía phải chăng từ là cá chào trong làm gì để phục là lùi riết bà lùi hôn hôn mà này ở cha mê trong lòng cầm tu để miên chặt cho người chết miên phun khắng trâu bằng riêng phù hợp ở trên phải đăng mê trong lòng phun ấy để phải vượt khó công ta cùng riêng cùng hai phù hoạt mà nói phải đăng bóng riêng phù hoạt ai chè phải đăng phải vô một trái ạc rõ chàng lai cứ khai cho la ca ta hay dương bến ở lùi khuôn mà nét ai ta bằng riêng phù hoạt ai phẩm lạp nè nè bóng riêng ai phải đăng tới la ca phải chăng nâng này dụ ăn vậy ta hay không nâng phải chăng nâng lùi khuôn mà nét phù này để bà lùi khuôn mà nét bóng lùi bóng này đó bà lùi khuôn mà nét phút chìa khăn trong đăng non bà tế ở đi chìm ra mến lùi khuôn mà nét trời tại đó trai lương bị bắt trong cung đó thôn vô cư bẩm đol vòn cỏ và chia phù hợp cầm phong chụp vẹn bẩm đol kê vòn cỏ cuốn nà băng phai đó sai bằng lương bẩm đol công tổ đó sai lương tê nhà lương chia vào con này mà đó sai tổ đó sai lương cầm bách cầm phong đây đó thì tam cả lấy ban mà mơ nẹ mà liên nẹ mà sai nẹ đó thì ai ban làm mình nẹ à đó thì ai lương ở phơ phong ở lui nè bạn ban thằng ốc nia đó thì ai lương ở phơ thì thoát được ở phơ à chút thì thoát nè bạn phải ban thằng ốc nia đó sẽ ai đương bấm đó cứ đời phải đó sẽ ai rước ông phơ phụ nó lui đây chậm lại trong từng chân chậm đăng tha nhạc là sai sai pin chặt thì một cái xu ở chậm đăng thì dây pin được hôn mà nét khăng chừng là hôn sai rồi được còn lục hôn sai khăng chừng lục hôn mà nét cái chậm mình qua đường là na khăng chừng là na thế chậm qua đường tha bữa này ai chọn khăng để anh đặt nuông vào thì tạm bài này thôi anh đang khăng ơi chắc tầm nuôi nó bao kế không nhớ là không sai mình rơi thầm nua quạt đi đã bọn tăng xa đã không bên mình đăng đi còn tay không còn một nơi chứng ai phi thầm nua phi đây mà nơi chứng ai phi thầm nua phi đây ní bà này là vậy ní bà này không biết sầm thi không biết bà nhà rùa bà ca na bong ôn ở trong rốt tràm vật cả dương thơ ta đã xa sầm thi là bà dương đơn chiệt kê xu đường bọc cô là cả trái chiệt kê xu đường bạc cả trái chiệt kia xua đường bò rồi cái dương sai chiết dương sai là chiết thế còn là dương cho về tại bởi cái gì đường bọc côn dương cho bọc côn mà chiết bởi cái gì đường phải dương cho phạm mà chiết bởi cái gì đường bò thế dương cho bò thế mà chiết hay chiết là bao nhiêu cứ cho bạc chiết là bao nhiêu cứ cho bạc khi miên cho bạc cứ khi miên chiết nên lớp bị hút lốp mình đặt cái máy thì à lấy yuan ta ăn miên đoạt hoa mình yuan mà miên phải tìm vào vậy nè ăn miên cầm vùng toàn cầm lọt mình ăn miên cho bạc đặc non và tây duôn mà cho mơ miên và tây máu vị nè àm với ăn cho bạc mơ mơ lấy ra àm với ăn miên rót hòm với ăn miên cho bạc rồi bao rót được phiền phiền mơ cho mơ àm với cục rong bọc của lực rồi bạc luôn cục rong rót hà ba chẳng mệt nó lớp hút luôn và tây chia và tây cứ đưa nó bao và tây cứ cho bạc
chẳng đi cứ chỉ cái buôn TP cộng ở đồ trạm vật cả cái buôn thì bay bọc ôn ba mình chẳng đồ trạm vật cả bọc ôn ta ra cai về cha chết rồi bọc ôn làm bay cai gì đồng lên chả bay để bọc ôn miên bọc ôn ta ra cai về cha chết rồi bọc ôn liên chùm liên ở miên chùm liên môi không chỉ vật bọc ôn ta ra cai về cha chết rồi bọc ôn ơi ai cái đôi chùm đôi cũng không thuộc này bàn cái vị trái chân bóng bóng ôn nơi chùm môi nâng chùm đi nơi chùm môi nâng chùm đôi nơi chùm môi nâng cá chai đầm lên chùm này đăng nâng chùm đi đại bóng ôn miệt đi cứ chỉ cứ buồn lên rồi tạm bật cả nó na rốt mà na rốt đâu dương nơi chai đầm lên chai đầm lên chai đầm lên mà ngay cứ đầm chai đầm lên miên bài chạy bài miên bài cọ chạy bài cọ miên chạy bơ chạy chạy bơ miên miên tôm bơ chạy tôm bơ miên tắc chạy tắc miên cầm nhật chạy cầm nhật miên lôi chạy lôi bộ dương chạy kia hay bởi dương khoác khát đường không răng mà ngày mai chấm nai cay mình chạy chết liên chấm liên cả sạc cảm cả sẹo sạc cảm cả sẹo mình cảm cả sẹo tên cho đi khu buôn á khu buôn ở phê để bong ốn trang ỏi chấm nè cùng ỏi đồ tam vật cả đầm bay cùng ỏi bong ốn đồ tam vật cả cứ miên là bong ốn ta ta pê và lia là bong ốn ở trời nó mày đấy bạn nắng bạn đồng bạn thấy nó lực thực chất bong ốn bạn đang chó thấy ní phục trong thời từ chuột mùi lục ta sơn sư vẻ sơn sư vẻ cứ thời gì chào chuột là bong lục ta sơn quỳ thầy phụ trong từ lại lục ta sơn sư vẻ thời chuột chuột mùi nâng lục ta sơn quỳ ní cứ nhóm nâng tranh tầm nào từ nâng phê đề sọc hiên nâng lập vô sọc hò sô mà đó lập vô quạt màu tranh màu bị cập vô trang màu nhưng chẳng nhóm lái nế lại nâng chạm nè chẳng bóng ôn ai đã chọn tứ cứ bóng ôn ai từ môn nhóm tớ phải chia lấy mùi ta đó khung đầy ất nó bóng ôn cứ tớ ta đó khung đầy ất xua kia nà tớ khung srai ẩm phân nà srai ẩm phân ê nè sai ẩm phấn đại sau đó hôm nắng cứ xua kì cái này nát lại lục ta sơn san xua kì chân có kì qua đây cứ cái này nắng chẹt đây lục ta sơn san chẹt đây ở phục lục ta sơn san hay nắng hiệt rồi bao lục ta sơn quỳ ban đây tha nơi nông chẹt đây nắng viên chia chẹt đây để đã đồng con nơi thiệt rồi bao rồi cô sơn quỳ nơi nông nâng hay nơi nơi các bài nâng có miền cả lại chia mua nhẹ đè ban bố chia chỉ vượt nơi sầm ai luôn nol nâng khỏi sầm ai luôn nol cứ sắt ta phải chờ cứ chỉ mê toa còn toa một tray đi chia nơi sầm ai luôn nol này chúng ta sơn sơn bè chúng ta sơn ta nâng ban động lực mua mua chán á phục cho mình qua đây mua rọp rồi nó sắt tem một lúc sầm khăn sầm khăn tại châu luôn cà phê chia miền tập hùng chia tu nơi ti được bao phục cho nhẹ luôn chuẩn đoán đi đảm bay cà phê chiết miệt tập hôm vụ khi mình ai ở phía quân nô và cà rạ tu bay chỉ quạt mau phía hàng phía kỳ lục pen sa văn lục pen sa văn chăn si lục khôn san chi si mê tập đơn đại chỉ bộ co phém đại chỉ bộ bả mặt phẩm bong đại chỉ bộ khai so co bộ dương đại tài cổ rục vì pru vì chỉ thực chất đại bộ kỳ ban sa bay tha châu luôn cà phê chiết qua là vị trí để cá cá phi chiến ở bắc kê và kho hùng pi cái rồng phân tốc ở bắc và đông với chấm luôn phần đại phục trong dương thả là cực na để quạt ban bôi chia chiêm bôi chia chỉ vật đảm bay chiến miền tập phun chỉ vật của quạt thay thà na rơi của rục thoa mà đã tranh bao duôn tranh nhiều bài co duôn tranh nhà bài co chân tranh nhà bài co làm đây càng mà đang kia mà đang vía chờ rương đại phục ba dương về một đó kỳ tại trung nông dương dương chỉ cốn bà phục dương chỉ nhạc thật và vẫn có dương thời là thật lãnh của mai ở bóng ôn dưỡng đây quạt chỉ nhạc lên cái tôi lên nhạc lên chôn môn anh nâng cứ chỉ đường được bó quạt điểm pháp quạt hay quạt nơi đầm pháp con phải dương mình trừ vô rương ạc rõ rương lõ đi lọc như thế ạc rõ cứ ạc rõ lõ cứ lõ mai ở dương bằng cao dương chẳng chẳng có bằng cao dương mai ở dương chăm dương anh nâng cứ chỉ côn đỉnh chậm mai ở dương lên lên bia lên là bài anh nâng chỉ rương lên là bài chân dương bay chay chân dương cuộc trong đào rô ở lần này cứ đào rô
tới miền Krông hàng phía kia Campuchia phía chia đập tay các bộ dân cổ rộp rộp an miền nhà đại chư dân vô quạt tập chia ba Krông co phía em Krông co phía em các bộ dân ban cổ rộp rộp an tình trong bây bạch hay là ta quạt tam là tập hiệp để phụ kiểu miền chui côn quạt ở ban châu riêng Krông lục xa sơn san phụ dân một ban thư ấy chứ có như ban cổ rộp bồ chia nực nỗ lực đo cô nô bà cà Krông phun sân bạch có bộ dân ban rô có phụ dương ban thì chơi chỉ mua được tiền ta lưu lại sẽ đi ta cứ dương của robot chia chấm vua nhẹ chẳng lại na đại ban sầm lạnh chui chiết hay nâng cô loạt hai đợt tây tiện đại mến chỉ phía kia na tặng o phụ dương cam rô tăng thì công lục lớn đo đầu thoải lớn đo có phụ dương cam rô đã bay top non song quân ở bay để qua ban phụ chấm phụ dương trong bọc ôn phụ dương chụp kia mau phẩm buôn để đại tư bán tự chụp cái lại lục ta sơn quy lục ta sơn san đó còn đây lục ta sơn số bé cứ nơi rong chạm dương là thì nụ quạt nơi nơi miền chỉ vật tì lục ta sơn số bé thời chia câu bằng ca trong bằng lục ta sơn san hay đào được cách công viên phá đi là hốt quạt đào đứng đào chỉ mưa phục lục ta sơn san từ nát quạt từ chia chỉ nuôi cà phục là hốt chân quạt đào được cách công viên phá đi tay tay mà được dạng cầu ní cuộc sống khan chụp quạt hay chia 72 tăng về covid màu tôi thấy là quạt chạy chủ rìa chẳng quạt nghề đứng chư quạt nghề đứng chư nặng ấy quạt chư mên quạt nạt khi ông phi đong khá một tiết tại bán chụp tại lượng nick cứ bán chụp tại sao tại phụ dương thời tại cổ tư trẻ đầy vóng hay đăng thật quạt nơi mà đồng đăng trẻ thái trong phụ dương tại chụp quạt ở hai tờ tờ điên bóng ông tờ điên thì mùi điên score đồn ta của anh thì phi có bán chụp quạt đài nằm bóng lê ca muộn ai lấy đôi bên để không có phong rong chạm nhẹ đầm na ơi trên vì khẹt mà đo lùm pin hay đừng từ chỗ mũi kia không xôm lược vô cách vùng riêng xoắn thể thì công bà đi vô mó phần vô được chạy đầm lên chun bỏ ôn bằng to tiết ông pi chụp phù khô cứ cả bạch nọt hay bông ôn chụp phù khô cả bạch nọt đấy cứ sân khâm tha bông ôn ai chặt vô cần lực nơi khi nông ai cả xa đây sẽ xây thá ôn chặt từ tuốt trâu riêng chậm đừng đặt nòng cả bạch nọt đại miền trái nông phía pi này cái vùng biển đi sọp tam chùm phục đi nâng ô bạ xâm quan thì bảy vì bảy ngày đi buộc cho màn ăn cả lấy nắng hôm nay cả lấy clip môi để trong xong rồi bom ôm bị chà ná trong bằng ca trên nuôi bom ôm chui chơi lái ôn tạ trâu riêng chậm đừng đặt nòng cả bạch nọt bọn bọn vô bịa điệp chấm đấy vô bịa điệp chấm giờ điệp chấm phải thi bằng cô cả đặc non phải thi bằng cô cả là bây điệp chấm đặc non phải thi bằng cô ca mà đó ca tài mà đó như có trấu triêm ấy một bọn bọn vô chơi là mày ấy dương sổ chạy bộ lệ mua được ọc nè cuộc sống này dịp và bắt sát nơi chấm nó đang cứ chạy tên nông và bắt sát được chứ này bóng ôn đó là chạp ở chỗ sân lập vui chắc gì ta đảm bây điệp trăm phải thi một cô ca mùi đảm bây điệp trăm đứng đặc non phải thi một cô ca mùi mọi đó ngay ca đây mà đó rồi có trâu điệp trăm ở miền vì thi muôn nâng miền ca điệp cả bong phải cả nè cứ trâu điệp trăm vị thi môn ba đôi chứ nè nông cả này đã kê sở dây đã ôn tạ nâng điệp trăm nâng đặc nòm ca bạc nào nông khí đi tao ôn tạ trâu thư ở bài khả đó bọn chú trái để giết trong đường chỗ tơ và bắt ta hài tao ôn tạ tao thua ấy là môn đăng miên cả bạch nào
mưa to là ngày anh đang vừa tới chặt chặt vừa tới có phòng mưa bỏ bỏ cái kia ấy qua thôi. Bao chân dùng sông nhẹ pro vật xa ai bom ôn bạn đằng thả ôn tạ về để ôn tạ máu đi ôn tạ trời để thưa tam phía tì pi nâng ô bạ xâm quan tụi bay đàm bay điệp trong cả bạch ngọt hai phía tì pi nâng ô bạ xâm quan tụi bay đi bà cô chô bo là ngôn nạ cô chô bo ạ kệ sọc tầm mơ đu bộ môn nâng tư nâng ai rụp bốn bằng cát cô chô bò ai cả thế nu cô chô bò ạp chia cực nu cô chô bò đại miên kẹt là nơi hiệp hiệp nu à vậy đó cô chô bò ai cả thế cô chô bò đại ai đọc rai vị bắt tu tiên đồng nạ ca này ca đến trăm cả bạch ngạo à vậy tư cô chô bò đại miên đồng lạp hiệp nu cứ tua để ti ca từ tua ho trời nó bao một đây coi cho bỏ cứ trời đẹp sắm sai ai phù đoạt bàn đằng ai phù đoạt bàn dul âm pi muốn trời coi cho bỏ tham mau pi na và phúc mau pi na cầm đai mau pi na à vậy tới hai ta coi cho bỏ đại miên kẹt là đây hiệp luôn coi cho bỏ trời bằng điên phù đoạt ao che âm pi âm nát khôn ai ao che âm nát khôn ai đầm bay châu ruộng điệp chỏm đặc nuông cá bao nhọt thua cá bao nhọt đi về miền chia cá từ tu không trời độ bắt tay một tay cô cho bò thì chia cá từ tu không trời độ bắt và chia bộ loại này ni hai hai thang cô cho bò để miền kẹt là này hiện luôn à lấy tập lập mau rương và vật sản dùng sông riệp rập và vật sản thà ta hẹn ấy bạn kia ôn tạ đã bay điệp chậm nâng đặc nuông cá bao nhọt bán cứ ôn tạ tôi đã thua cách càng nghĩa sống khăn của căn môn môn phía tì bí nâng ổ bạ sầm quan thì bấy đi cách phô biển màu bồn mùi màu bồn à cho là nát của mình đi đại điệp trong là duồn năm mà quan là mua nơi sám sập hai ban cao cao lịch thu trên mao không tổng cung không ai nơi năm mà quan trở mua rồi hà sập muối năm mà quan trở mua rồi hà sập hẹp hà muối bảo hà hẹp rồi bên này tập bảo bộ này nè lục bù sập pho sô hay những sập hiêm mà đo hai chân chồng sông sợi đẹp đẹp chồng sông mà to thì kia thần bao ổn rương đại cho là na cô mình đi sần đu chân duôn ban cao là sọc khơ mải bộ kê đi cứ tay tay vơ rồi gặp ra một siêu bài ở khơ mải vô là thả bộ kê chia bộ pro chia thập tay chia đỏ rạp cho là na cùng mình đi sân đu chân duôn đi tay anh tài phư ca và chăng nừng rồi bọc sạc để phun sạch nhận đại nhu không ai ở sạch sạch cứ bộ cho là na cùng mình đi mình miễn tài duôn đi chẳng chân cái đây chẳng không ai cái đây ao để cho là na cùng mình đi bộ kê thôi chỉ sạc phơm bộ cùng mình đi dương tâm tài đó nghiệp trong mình phụ là một tô cà rốt được phụ phụ nghĩa xưa ở đây nhầm nhầm vô lan tinh thần hay chầm phụ châu một tô hay chầm như thế chầm lá tây
Ủa nè, muốn đi côn côn môi đầy vô Ừ. tay tập phong vô tập post cắt mà Mai về thì không chứ cắt tại ông biết không thì ông biết biết à ta bong côn trần luôn thì tá à, xong xe thì nhất nhé mấy là bỏ bỏ sáng lỡ xa tè tập kia một đoàn chẳng tới có ngày nay cứ nông ca chế chế ngày nay cứ bộ dân nâng bàn to chế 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 thân chùm mùi nâng ca bọc nấu chá bao vai nhỉ? hồn tích Ủa chà ở đây thì dân ngày nay bộ dân nâng bàn to nâng nông ca chế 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 thân chùm mùi nâng chùm phu cô chùm phu khô chúng tôi khô tệ tình cho mỗi lần ca bỏ chân áo đây nông nâng đừng áo miên bàm mùi chẳng nói à, cũng khô á bàm mùi chẳng nói bằng bệnh cả đàn á chụp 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 xong rồi tích bông bộ na khá là đó thì tăng hai lần nữa lươn đấy là phòng bệnh cả nè chụp nhôm xong rồi đong camera tích tiền hiện đã đong camera đang bật ra nè phòng ôn hiện nhôm xong rồi đong camera mà play bong tiếng bệnh đẹp xua bong ôn chân luôn thì ta nhôm xong kể lại chuyện bảo vật xa để bong xong bàn mình chạy tết nhôm xong mình chạy thang ngày nay cứ của dương nhiên cầm vị trí mùi sẽ tên chỉ mùi năng dương hào tha chia cầm vị trí rung lực con đòn vi địa chôn vô địa chôn nâng nẹ tài hai chiếc máy để cầm vị trí này cứ thưa mùi thằng ngày bình bộ khi mình cả chụp chung khí và màn chia tạm tập nè chiếc đá nông ngày này chân cầu vì cảm thấy một cái chụp chung đi có bộ dương là miền chỉ cảm thấy chỉ bắn to bên riêng gọi khái chỉ tu tới từ bộ dương miền cảm thấy vẽ bắn to bắn ta cái phố riêng son đẹp hiệp đi trong Paris một hơi bay tổ làng chân nơi khai về chỉ cả đấy có bộ dương miền chỉ vẽ bắn to bắn ta cái phố riêng đại nát cứ bị xe chồng ngày bon ông tu tại mặt đòn cứ nơi thay mà phơi bầm muối thay mà phơi bầm pi cứ thay ở tết hay năng thay chăn nơi hàng có bông phứ nơi không bẹt khè dạ hay nơi tin nốt bọc ô na để chọn cho luôn về bản đồ bản đá đấy cứ ảnh trên cho luôn bán đời ảnh ngon côn mùi rồi bỏ bọc ô từ chữ mùi của nơi tin nốt cứ nơi lư cọ chừng nơi lư có cứ ảnh ở côn mùi rồi bỏ bọc ô lên bán hết dương riêng cái chỗ kia sản xuất đi trong Paris chân nhóm cái thang ở bên trôn và to ít ở bản thân của mình chẳng mình to thì cái to mà là hồ đã chọn luôn đấy. Hả? tròn bao nữa Ờ. Rồi. Trình trình mẫu phi màu mà đỏ nó lăng lên. Ở đây lươn chẳng lan. Vì ở bà bồn tại lớp chúng tôi bị chạy rương và vật xa rương ở mảnh mình khi chúng to mà rương phụ cùng mình đi và to tiệt bà bồn à ca bắt nào đi ca đi chăm ca bắt nào đi phần thân bà ôn tạ ọt miền lọ bạch tế cứ mình ai tiệt chăm ca bắt nào nó sọc mai bán này cứ một chạy hàng đám xa phụ cùng mình đi nâng cứ bà cài nè trong mình kia rai đáp ảm phi lọ bạch tế bà phụ cùng mình đi Hà Nội cùng mình đi du Hà Nội mà quan phần buôn rồi xám sốc vì bằng cao cho nó cùng đi sinh đuôi chấn hay bằng tòa mốc chắc đam tao cầm nát nơi dọc hôm nay ní rư mà nó bán đam bay thuê ca nghe ở dùn Hà Nội ní cứ sao mà quan phẩm mùa nơi xa em phấn chôn mà quan phẩm mùa nơi xa em muốn hay vì xa em muốn đó sao mà quan phẩm mùa nơi xa em muốn tì bằng phát phụ kê bất kỳ bạc bán cả nạ phạ cùng mình đi mùi mẹn có còn tè rõ phía xong đây là bác phụ kê cứ phụ kê chế phân nhạc và trang phụ xạ cả đệ phùm chăm ná
bộ cô mình đi cứ cho chất pháo bịa vô hà sát và chăng đường bộ cô mình đi vì chịu bài con bộ bồn bố bộ cô mình đi đăng thá và chia phô đoạt á cứ cho chất bởi dụt và chăng từ nâng cả bật sức ở đây phía chăng đang bây giờ chất phô đoạt án bộ kê thời tại ấy bộ kê thời và chăng bộ xạ cả đệ phù chăng bộ cô mình đi ngay để bộ và chăng sẽ khăn nhìn kì hai đây bộ bộ sạch cứ chỉ bộ xạ cả đệ phù chăng bộ cô mình đi thời và chăng bộ sạch mà nhẹ bởi chưa tập tay á kê ở tập và chăng thì à là giờ nhà nó phi phong nó phải bay ra phải dắt cả bom bộ nó đăng bộ nâng cứ chân mau cứ chê bằng trao phải chăng từ nâng bộ đại cả hai này bị bro phi đã cái tập cái cứ tiên tập chặt bộ loạn hay đầm bay ban tập chặt bộ loạn cứ miên tay phải chăng nâng bộ đại cả chăng phải chăng bộ dạng này phúng phải chăng bộ của mình đi tại bộ kia chỉ bộ của mình đi đó là phê kia phải chăng tới bom ôn khơi bộ kia chỉ nhẹ bộ phải chăng của mình đi bom ôn đã trôi cho bộ kia đó ra cho chúng tôi bộ kế cho của tôi cái băn dùn này năm mà quan của bộ đang hạ sập hèm sơn mong mình đặt ông nom cả nạp bạc mua chúng ta cả nạp bạc bạn này bắt công mình đi Campuchia đây chia cả nạp bạc chia chậm lại mua ở độ ba cho là na công mình đi sơn đôi chân dùn đại vía ban bằng cả là nơi cái nông tật đầy lão tật đầy khmer khmer cả đảo tật đầy khmer cả ông hai nâng tật đầy bởi tế xìm đại cho là công đi đi cứ miên bẩm non không ca cái đau đáp ạ tì phân nó không đồng ăn à gì ạ nên chẳng mùl đòi thua chẳng mạch vô láo vô cam và chìa bản thân bọc ổn ní cứ chưa có lưu tí mùi hãy cho chẳng hãy cho bộ công mà đi ra tay tiệt một số bài kê được cái gì bộ kê cứ tia nhỏ ấy bỏ chưa bỏ ra cái máy bảo bộ kê thua ai phải chia bộ rạc mẹ ba bảo ở thua rạc thập rạc hả rư có thua bạc đề hoạt hai đấy mình chỉ bộ kê thái thương chăng thả bọn ồn do chất bộ rạc do chất bộ rạc hay đảm bây ban chất bộ rạc bộ kê đại khát tôi đẹp răng phải rì hà rô khu rục một số bài đảm bây thì nia thả bà chia bộ rạc năng kháng bộ kê hay bộ rạc năng kháng bộ kê hay bàn bộ kê chập đáu mở thả bộ rạc ná đấy chia bộ đoạn khám ai để thay hai chiếc bộ đoạn đã mà cái đèn tử cùng viên vô tới sắp đáp cho mà cổng ê nè rô tam vật ca bà giác rương nâng nè rô tam vật ca bà giác rương nâng bà giác ở bên tên ca phi chiếc sạp luôn hỏi mà bằng khôi kê chua nè thay hai chiếc ở đây tiết tiết nhưng trong chua chiếc nà tại tiên một phát mình trâm tay mình mang chua chiếc tế mai tới chia tôi tua rôn kì thạ ơ vẻ khơi nè mùi nâng sạp anh chiếc này bà mới tìm phát bát chiếc vẻ ấy à, anh sẽ chia cho ngọc do chỉ vật cho tập bầu chia tiêu bằng phật cái chào anh tha phụ của bạn tiền của mình và giát đường lắm nha cái liếp á bao bồn cái liếp nhẹ nhẹ chúa một lần liếp tha phụ nó có bạn tiền cái chạm đã cục à cái nơi tế à cái cùng đêm cầm hai anh chạm ở phụ mà đây thôi tục bụng mà đây à hai đấy nhẹ sẽ là anh tiền tại nhẹ ở đó trăm vừa được cả bộ cô mà đi bài ca này cứ bộ cái chuyện kê à bằng cao phần cả ở dương nó ta phần cả hơi phần ta máu cứ chống đánh nè mì được lắm na này được chỉ mua tới được chỉ nhạc chúng toa khăn được chỉ nhạc và trang được bộ bài ca không đi khăn thì thả bộ nó ngay lỏ chẳng phải bọn sang môi đi mình mến tại dương thế phương đại dương chứ năm mà quan phải mua ra hà sập buôn hà sập em chứ năm mà quan phải mua ra chất à mê đây chẳng cả thơ đại dương nãy bọn ôn trong cuộc phong dây vọt xa đường hai tay ban chỉ ôn tạ thời hiệp trong cao ba chó nó mà muốn ớ nhà mày thấy trong dây bên này thế trong mình dây bên này đấy trong mình dây chỉ mới được bao bốn cho luôn với ta pi rồi rúp chiến đấy pi rồi đọc mới đúng đấy bao bốn à mới được càng trộm mạo có phụ kê cứ chỉ phụ mà chăng cô mới đấy phụ kê đi hai chỉ phụ mà chăng cô mới đi tại tí bông phát nhãn đó cho mỗi lần đó là kê vô tao sầm lạp sư tại tầng ơ mấy trăm bảy hai mấy ngày kê vô tao bổ loạt sạch tầng ơ bổ loạt sạch tầng ơ chắc đây sầm lạp tiền bổ phôn côn chắc bổng phanh tiền cửa xa dương chỉ nạ sẵn anh chiếc tại dương tay ở bài con này bộ cô mình đi à mê cắn cứ chiếc bổ tê bổ chiếc tập tay
phần tay cứ chia phần tay phải chia phần tay American mình bên khmai tì tại dương vô cho lòng dương chỉ khmai vô cho lòng tha bà dương đây chỉ mua American nu American của dương dương vô cho lòng hơi American thơ ca ăn thịt bốn là vô bay trong đồng bán Asi Pacific American tự cái đáp chung Việt Nam nay là vô bài chân mình ai chân rì khuôn cao American thơ ca cái đáp là vô bài chẳng American mình khoan vào đây nâng bài ca của mình đi rồi còn chơi tập đấy thế America ăn khoan thế bà tôi bay chiến nâng này ca tùm nô rồi ba vào đây America tờ rô và chơi tập đấy cả đó cho thế America chắc chỉ mua yuan ở đây mới mở America mình khoan là America mình khoan yuan chơi vào đây chơi tập đấy à America ăn khoan được nâng tập đấy mà mình tâm ta ăn khoan thế tại dương dơ chả lắm dương man đam America cứ chiến nhẹ và chơi tập đấy dương rốt châu và chơi tập đấy plug men ấy nơi không spy America nơi không spy America cứ bộ cô mình đi tráng à cầm tịch khăm ai nhạc đại sầm lạc khăm ai cho ra những cái cứ nơi cao sầm ai à mà đi căng đừng ai mới đó những cái là yuan châu sọc khăm ai cho năm mà bọn bộ đấy xa em phấn đó cho năm mà bọn bộ đấy 27-24 à năng mùi ai sòng kriêm năng mùi ai phần tay bên nút cứ không ai nâng miền đã đăng luôn cha của khối bà đăng cháy nhá nâng xóm bố nạ phải tại à mấy trăng mà tự lạc khoảng bay nâng xóm bay khuôn khoảng bay vùng bên nhỏ lì lên xóa bóng xóa bốn còn tại ở phúc nơi chỉ môi nâng phụ à mấy tôn nơi chỉ môi nâng phụ dùn nơi chỉ môi nâng phụ chân xóm lắp cái nia mặc vừa xả xóm lắp cái nia tới bên nhỏ à lia lốt vừa xả nơi xa tại kê liệp của bỏ bố nè kế liệp po cá liệp po là bao bộ kê đi hơi đại thôi cái máy khai tới chia rồi nuột chăng bom ổn và nhát chân con bộ cô mình đi bộ cô mình đi cứ vía trẻ po lời pê đại viên trong bạch hàng yuan về tha bộ viên đang anh bộ bạch hàng yuan tại cái miền đây bộ viên mình bạch hàng yuan đi viên đang anh chỉ yuan hay là bay ô các bạn cái máy đại sản chiết ở châu từ không cần tô phần bảo vía hai vía cầm tinh chuyển chào bộ công minh chân kê tha kê đang ai chưa phụ và chăng phần bảo phần tệ kẻ ra sạc đại phụ công minh đi cả ai nhòn tài tiên bổng hót có bụi khám ai cho ta thẩm lạc kê riếp chăm ơ tàng chân tàng dôn riếp chăm ơ American có mần khóc như thế American ớt trâu ca miền khám ai rưu miền khám ai thì American trâu ca thả mươi cốt tao anh chứ nha mà đưa có mình chứ nha bảo anh chứ nha anh chui bảo anh mình chứ nha anh mình chui thì hay rương đi cứ ảm lịch trăng thua tăng phi chạp đám co cao ta hạ rồi ảm lịch chứ nha mà quan phẩm vơ rồi chất tập bay mấy mẹ ảm lịch trăng tâm thua mà tao mình thì xong kriêm lô lên thì môi mà quan bố nó đập buồn mà quan phẩm bố nó đập bay ảm lịch trăng coi mẹ coi mơ ảm lịch trăng phải lật khóa lụa ai chẳng xong hàng cụ bạ đẹp bạ mà quan phẩm bố nó đọc phần American mơ khơi khẳng nà miền priệp American nơi khẳng miền priệp American coi ta ốt coi ta mơ American chứ nè tí mùi xong khi em lơ lơ tí mùi phía kì nà có tính à vốt phía American tí bì chứ bạp xong khi em nhạc chanh trơ xong nè chứ nè American nơi khẳng chứ nè tiệt ở đường ấy American bằng khai dìm hàm này xong khi em lơ lơ tí bì mà quan phẩm bố nơi xa phẩm bốn mà quan muốn được sai sao vậy? American tự đặt quả bay ta hero đời chỉ con hero gì mà được naga ta khi ta pi quả bạ mà nổ. Ta một văn năng American Nazi. Lôi American trai ta nào? Oh. Bà lôi những sạt ban mau phải bua đại thương tổng kim ngon thằng ấy. American phải lướt áo vuốt lụa ai bua năng. Hay đập bê đong ấy chứ nha. American đạp phẩm bố được hàng chứ nha. Mình đạp phẩm bố hàng trai như nào? Đôi chứ nè. Thì chẳng mến mình ai bong ôn ta sẽ lãnh dùn mà ai bong ôn từ lãnh chân làm cái trắng đấy công cho lắm không có phong này dây bảo phát thả mai ơi nè bảo chia thập tay thằng lại bảo ca na nè bất tiền nè bảo chia thập tay công chua khi nia công bảo trang khi nia công ơi sao ta nè hiện đã chua khi nia bảo trang khi nia nè cha nhiều bài co rồi bao chôn lại cá hơi công à lấy nè nè từ lãnh lô con sen từ lãnh bà na từ lãnh đâu mai lướt tu hay mà đau ôi phải kia mai gì nè trong từ lãnh yun đại yun cho nè miền con ấy tơ tay công chua được kì đôi khi nè đại bạch trang yun đại bạch trang lục hôn sai đại bạch trang tên nâng cái nạp phạm rồi chị chun
nhạc thần anh trong câu chuyện nhạc thần anh hương tiên nhạc thần anh LDP nhạc thần anh bạn nào rồi nhạc thần anh ca pia bạn nhạc dương nhạc không trong phần dư lo trong phố lạc ở dư lo ẩm phi cô là vô bài phạm ẩm phi đập nai ca này ca đó sẽ bị bắt chết tư công nâng coi chê là hôn phèn công nâng coi chê là hôn mà nét công nâng coi xây bần tu nhạc thay nhạc bài co cái gì à nâng thay nhạc bài co cái gì nhạc miên phê và liền nào mà lương đồng cao phải chưa tập tẩy hoàn miên miên là phê và liền khăn khôi chặt mua mang cả cả hai chẳng đi cứ chơi vào sát tp mình miên protein nào xong bây giờ protein phải chơi tập tẩy để ăn chuối cà phê ở khăm ai khai ra chơi protein phải chơi tập tẩy lại công chờ lom nè công chờ lom tỷ bảy bao bồn nơi phê đại miên ca đi trong cả ba sao còn lòng một mà quan phải mua đôi tay phải mui cứ bảo rằng chỉ đã đi trong cả ba sao này khăm ai mà quan phải mua rồi 55 bao nhiêu năm nay muốn nâng bằng cao sang công viên để dùng mà quan phải muốn nói chất sang mũi bao nhiêu năm nay lớn đó mà quan phải muốn nói chất sang chất sang pram chất sang mũi bao nhiêu năm nay bay sang bay khai bay thay rất là miên cao bao nhiêu năm con tài cao bao nhiêu tiền lãi cứ cha là cái chuyện nhẹ còn lâm thư tiếng à ưu thế họ nơi sao mai bà răng còn lại lục yêu cơ chưa bao nhiêu năm của các nội yêu các hai đồng bọn bị chặt thì bạn chuẩn vốn cứ chỉ nhận đặc nam cái nạp phạm rồi chỉ tập đầy hơi nhá pluk đặc pluk đầy nên thay nồng ở bên cái nạp phạm chỉ nhận thì phải búa phô là khai sản bị chia tập đầy kê thưa anh mình cáo kê bỏ tu quả bay nơi cầu lan nội yêu cả nội yêu các chi lan kê đặt bằng cây quả bay nơi cầu lan bỏ tu nội sầm lạp nội yêu các sản phẩm bộ đôi sai sầm phơi đầy mà đòn khối bằng cây đoạt phẩm lợi hại thế nè anh cứ thấy bán cái sản phẩm cao này mà rồi, tại vì sao mà phải mình cà điệp trăm cà bạc sao, cứ chỉ cà điệp trăm cà bạc sao bằng cục cây, nằm bây ai bỏ ăn sẽ nụ khai đời kia, khai đời kia mình đang ăn cái bánh đâu, bỏ ăn đã đi khai bè mì đa bỏ ăn, hay bỏ ăn châu phơi này vô bài, hay cho cái đoạn hàng chất sập, làm bay mì đi chất sập luôn luôn đó, còn chỉ cà bạc sao bằng cục cây đây, hay cho khỏi đập bơm mì sao chất phẩm, rồi bỏ bay sang bay khai bay khai. Có bao nhiêu một cục cảnh đây không ai ở đại miên cao bao nhiêu đại miên đồng nai cao rồi chia tập đấy đôi máy ổn tại thì ở đại miên thì khối ổn tại còn miên này nè khối ổn tại cao một bay rồi ba cao một bờ lại rồi đi cái buôn để ca đi trong cao bao nhiêu bàn bạc ấy nữa vì cao một bờ cao rồi ba ấy ca đi trong cao bao nhiêu miên kia mình pro ở đây thôi và buôn để ổn tại đi trong tụi ơi và buôn để chụp buôn đi trong tụi ơi phụ bạch chạy cái tê bạch chạy cái tê trong ca điệp trong ca bạch chạy nâng bạch chạy cái bạch chia điệp trong ca bạch chạy chụp con điệp trong ai chẳng ơ khăn ông điệp chia sả mấy cái công việc bà rít á bà bồn tầm mơ lá nào tầm mơ computer tầm mơ ông cái lý lấy tầm mơ rộng bác ra chẳng ơ tầm mơ sẵn sàng cứ chụp con thì nãy điệp trong ơ về mà thật chẳng ơ chẳng xong rồi vong đấy nà bọn tay cứ chụp con thì nãy tôi không tới chẳng xong hai quạt bỏ mô bì nam mà đó cái bọn này chúng từ sắp ta làm phi xong bây giờ lắc sao coi chụp phong gì nè điệp này cái đá nó cứ bật lên cho phi phải tìm chụp phong mau nó mình bật lên sọc mai đi đắc phi phải tìm chụp phong cho mau mòn từ lắc sao hấp sao lắc cái vòng bay ba sao bằng cục cạnh đá nó có thể ba sao tiệt vừa cung té vẫn đang hạt lấy khi cái công viên phải đi đã tạm biệt hôn hô hái ông ca sẽ hạ rồi thì chua cái đi cùng bay lục hôn sai đừng lục ran rớt đi ở thử kia tì mình mau đi hôm nay về mau đi mau lượng đi càng bảy đi cứ khôi cho hai tùm rung khôi cho liên cứ khôi cô cho bò công ty cô cho bò ban sầm lạnh càng nghe đoạt phải ha mình bên chỉ càng nghe còn là sầm lạnh kia đi cứ càng nghe công ty cô cho bò này ôn ta điệp cầm ao bị càng bảy mà đường nâng bị đâu cái đâu nhầm xông tục phẩm nâng lại bom ôn bị chà na nhầm xông tổ lọp mà đố rồi bắt ra lưu thì bay khẳng đàm bao bột cả riết chom cả bắt sót còn lò mô môn cách phong viên phá đi cho chị thô đồ miên ngay mà phải bay tờ la cao sầm mùi cả bắt sót tầng ốc cư ra tay bắt sót bằng cục cách phân tải dạng hỏi nam bạn đang thật chất phù hợp mai cư chỉ thật chất này chọn bán lợi thị rồi chưa tập tại đây ní cư chỉ rương đại phụ dương thơ để đăng dạng hỏi nam dương đăng tham một rây mê đồng non khám ai đã sang ai chết cư bất chỉ chọn bán và tìm chưa tập tại mên tôi bay con nó không phạm nào rồi mình thác quan nó phạ cùng mình đi ăn nuôi chân mình thác quan nó phạ miệt công viên mình thác quan nó phạ nào đó ơi chẳng may hay sai chuyện
mình tha bộ quạt phẩm mặt phẩm mong mình tha bộ quạt bộ prey ma kỳ bộ co phèm ao chặt na chiết cứ bộ quạt thở cá prey chiết tập đấy nè còn là quạt luôn đơn cao một lúc rồi bao bộ công đi hay quạt người đời luôn luôn rồi tập đắng này tay mình tất chất nè na chiết quạt trong ban na và tên prey chiết tập đấy bộ quạt đắng thả bôi sàn đi luôn nơi ăn prey chiết tập đấy ăn bàn này ăn liền liền luôn tập đấy liền tao prey chiết tập đấy mình làm dương kể được hai nè mê đọc nam dương bò rồi trên rưu hay nặng hay bò bò trên rưu hay mình chọc đưa chân này tao lập một mình chung chung bình chấp rồi ta sát trơm cái lưu thị bay đứng thả cả bó chân hót bôn cao sửa mùi mình biên cao bó chân hót nà để ai chui bằng cao ban rọt tha về ba mẹ thì nó bỏ vốn chân sắp mà màn tất trong cái bóng ôn đừng lưu sâu ông bi cả bằng cao cả bà chọn ban đô tra đại an đồng ông bà sầm quan tỷ pì nhé sau khi ban phần dừa bà tôi bây giờ mình toàn ăn là ớt tê là ớt nè phần đại ban phần dừa hơi ông pì cả bà chọn cả đêm chọn cả bà chọn trong một ôn chẳng lấy nữa để chọn ở miền cả bà chọn sẽ đi tâm đơn được cam với chia bỏ buộc nia cả phía nữ cách tu viên phần thể phiệt bị công phá rồi nhá bà phần đồng cho sau khi đồng sơn buộc dùng tổng phong thu đầm nào trên từ lúc ta sơn sơn bia chẳng kiếm sơn mình chọc vào năng mình bay mình bạch mình bàn này nón đấy nó hỏi sơn bia bàn cuối đại nhâm thì mới bảo ngộ đi đó có vấn đề ai chưa được gì